पैसे दो, मैं मेरे पैसे लेने के लिए आया हूँ। मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसे दो। साहूकार साहब मुझे माफ करना, अभी के वक्त मेरे पास पैसे नहीं है। साहूकार साहब मुझे माफ करना, मैं तुम्हारे पैसे दूंगा। कुछ दिन रुको साहब, कुछ दिन रुको। नहीं सकराओ, नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। मुझे अभी के वक्त मेरा पैसा चाहिए, और तूने मुझे पैसे नहीं दिया तो मैं तुम्हारा बैग लेके जाऊंगा। नहीं साहब, नहीं, ऐसा मत करना साहब, ऐसा मत करना, मेरे बैग मत लेके जाओ साहब। रुको साहब, रुको रुको साहब, रुको। मेरे खेत में फसल नहीं आएंगे, मेरे बैल के बिना मैं खेत कैसे करूं? रुको साहब, रुको रुको। मैं खेत में बहुत मेहनत करता हूँ, मेहनत कर पैसे कमाता हूँ। वे सभी पैसे मैं साहूकार को दूं, क्या मेरे माँ बाप को खूबसूरत दिन दिखाऊं, मेरे बच्चों के पढ़ाई पूरी करूं? हे भगवान, मैं क्या करूं? मैं क्या करूं? मेरे खेत में जो फसल है उनको दाम नहीं है, मैं अब क्या करूं? किसान दिन रात मेहनत करता है, दिन रात मेहनत करता रहता है, और सभी का पालन और पोषण करता है। किसान का पालन और पोषण कौन करेगा? किसान का पालन और पोषण कौन करेगा? इतनी बड़ी कोरोना की महामारी है, फिर भी किसान आपके पेट के लिए और आपके हक के लिए लड़ रहा है। पंजाब से शुरू हुआ किसानों का आंदोलन आज दिल्ली तक पहुंच गया है। किसान सड़क पर आ गया है, अपने हक के लिए लड़ रहा है। किसानों का पंजाब से शुरू हुआ आंदोलन आज दिल्ली के लाल किले तक गया, पर किसानों की मांगी पूरी नहीं हो रही है। किसान अपने मांगी पूरी करने के लिए सड़क पर आया है, लड़ रहा है, अपने पेट के लिए, अपने हक के लिए लड़ रहा है। जब किसान सड़क पर आ जाता है, तब लोग लाठी मार और गोली बार करते हैं, लाठी मार और गोली बार करते हैं। हे भगवान, ऐसे वक्त में कैसा चुनाव जीऊं? भगवान, कैसा चुनाव जीऊं? मैं कैसा चुनाव जीऊं? जब वक्त आ जाता है तब किसान नाम की तलवार उठाई जाती है, और किसानों को कर्ज नाम का गाजर दिया जाता है। किसानों को कर्ज नाम का गाजर दिया जाता है, और जब किसानों की बारी आ जाती है तब सभी लोग हार मानते हैं, और आपके मोदी साहब बोलते हैं किसानों के अच्छे दिन आएंगे। अरे कब आएंगे किसानों के अच्छे दिन? जब किसान सड़क पर आएगा तब, या किसानों को गोली मार और लाठी मार कर दिया जाएगा कब किसानों के अच्छे दिन आएंगे? कब? हे भगवान, कब आएंगे मेरे अच्छे दिन? कब आएंगे? किसान खेत में मेहनत करता है, पर उनके फसल को दाम नहीं मिलती, और किसान पर जो कर्ज का डिब्बा है वही का पुण्यवंत आत्मा सिर्फ किसान के शरीर पर क्यों जन्म देता है? भगवान, किसान को क्यों जन्म दिया जाता है? कर्ज के डिब्बे के पुण्यवंत आत्मा ने सिर्फ किसान के शरीर में क्यों जन्म दिया जाता है? हे भगवान, अब मैं नहीं जी सकता। मेरे बच्ची की कुछ दिन बाद शादी होने वाली है, उनकी शादी मैं कैसे करूं?
उनकी शादी मैं कैसे करूं? हे भगवान, मेरे बच्ची की शादी में मैं उनको दहेज देना है, वो दहेज मैं कैसा दूं? मेरे पास पैसे ही नहीं है, मेरे खेत में जो फसल है उनको दाम ही नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं है। अब मेरे बच्ची की शादी में कैसे करूं भगवान, कैसे करूं? हे भगवान, अब मैं नहीं जीना चाहता, अब मैं नहीं जीना चाहता, मुझे माफ करना, मुझे माफ करना। मैं किसी को भी नहीं डरता, मैं किसी को भी नहीं डरता, पर अब मैं नहीं जीना चाहता। मेरे पास कुछ नहीं है, मेरे फसल को दाम ही नहीं है, मेरे पास पैसे ही नहीं है। मैं अब कैसा जीऊं? मैं नहीं जी सकता। माँ, मुझे माफ करना, माँ, मुझे माफ करना। सबको मेरे माँ बाप की ख्याल रखना, मेरे बच्चों की पढ़ाई पूरी करना, उनकी देखभाल करना। मैं नहीं जी सकता। हे भगवान, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ। मेरे सवालों का जवाब मुझे चाहिए। मैं तुम्हारे पास आऊंगा, मेरे सभी सवालों का जवाब मुझे दो। मैं नहीं जी सकता, मैं नहीं जी सकता, मैं अब नहीं जीऊंगा, मैं अब नहीं जीऊंगा। नहीं पापा, नहीं, ऐसा मत करना पापा, ऐसा मत करना। रुको पापा, रुको पापा, ऐसा मत करना पापा, ऐसा मत करना पिताजी, ऐसा मत करना, ये गलत है, ऐसा मत करना पिताजी। मैं बहुत पढ़ाई करूंगी, मैं बहुत बड़ी होंगी और तुम्हारा नाम मैं रोशन करूंगी, मैं तुम्हारा नाम रोशन करूंगी। ऐसा मत करना। मैं बहुत पढ़ाई करूंगी, मेरा सभी ग्रेजुएशन कंप्लीट करूंगी और सैन्य भर्ती में भर्ती होगी। ऐसा मत करना। तुम्हारे ऊपर जो कच का डिब्बा है वही सभी का सभी डिब्बा में उतार लूंगी, सभी डिब्बा में उतार लूंगी। तुम ऐसा मत करना, ये गलत है पिताजी, ये गलत है। ऐसा मत करना, ऐसा मत करना पिताजी, ऐसा मत करना, ये गलत है। मैं तुम्हारे परिवार का, आपके परिवार का और सभी देशवासियों का मैं रक्षण करूंगी। मैं सभी देशवासियों का और सभी किसानों का मैं रक्षण करूंगी पिताजी। तुम ऐसा मत करना पिताजी, ऐसा मत करना। आज मेरे पिताजी जो करना चाहते थे तो तुम मत करना, ऐसा मत करना। थैंक यू सो मच। और इसीलिए हमारे स्टूडेंट्स प्रेजेंट करने जा रहे हैं गोकुलाष्टमी की खासियत। एंड हमारा कॉलेज एक परिवार है और परिवार में नटखट किशन कन्हैया होना तो बनता है। इसीलिए हमारे कॉलेज के परिवार के कुछ नन्हे मुन्ने बच्चे जो कि बड़े स्टूडेंट हैं लेकिन किशन कन्हैया बने हैं और उनका परफॉर्मेंस सादर करने जा रहे थे। तो जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए स्टूडेंट्स का।
वाकू नका, 2 पैसे देतो मला पिटवून टाका. खिडकीच्या ताई आता वाकू नका, पुढं वाकू नका, 2 पैसे देतो मला पिटवून टाका. लाल लाल पागोट गुलाबी शेला, चिंट्या त्रासा गेला जीव झाला वेळा. लाल लाल पागोट गुलाबी शेला, चिंट्या त्रासा गेला जीव झाला वेळा. घरात नाही पाणी घागर पुताई रे, घरात नाही पाणी घागर पुताई रे गोपाला. 1 2 3 4 अमरपुरातली पोरं हुशार. 1 2 3 4 अमरपुरातली पोरं हुशार. गोविंदा आला रे आला तो अमरपुरे वाला. गोविंदा आला रे आला तो अमरपुरे वाला. बोल बजरंग बली की जय, अरे बोल बजरंग बली की जय, अरे बोल बजरंग बली की जय. Poli gig. Poli is a perform of Poli Fisher people, folk of Maharashtra. Poli Fisher people incorporates elements that creates a community and speciality of fishing and area of sea. To have a great performance, please come on the stage and put your hands together for them. गुल्लाले डोगेरा पालखिया नाचिन गुलाल उडवून कैताच महिना.
such a warm and beautiful performance. And now, a dance of Malika come on the stage to present Lavani. Lavani is the specialty of Maharashtra. Lavani is a combination of traditional dance and song. And Lavani is noted for its warmth and great tal, which is based on a heart of Dholki. So I would like to invite here dance of Mallika. Please come on the stage and present a song Lavani. आलं पाखरू आहो पुण्या गावात आलं पाखरू बसले डोल्यात आणि खुदखुदू हसते गालात बसले डोल्यात आणि खुदखुदू हसते गालात पुण्या गावात आलं पाखरू आहो पुण्या गावात आलं पाखरू बसले डोल्यात आणि खुदखुदू हसते गालात बसले डोल्यात आणि खुदखुदू
and Maharashtra Gate is prepared by our students in a special way. So I would like to present it. Please give big hand for them and put your hand for the next one. Your opinion with us. An honor to be in your midst, along with my colleagues, whom you have already been introduced. This cultural program is one of the segments which we need to witness about the cultural activities of the students that are engaged in the college. This is a formal engagement, and you people have really lived up to the expectations. Kudos to all of you. Thumbs up. I'm immensely happy to see the variety of things that you have presented. Not only a melodramatic monologue by one girl who virtually brought tears from our eyes about the farmer suicide cases in Maharashtra, Arati, Miss Arati. My wife is prompting me. She's also present here. I don't remember the names. I'm also happy to see so many lovely, wonderful performance. I saw that live, and she has recorded everything, and we really appreciate your effort. Congratulations. Thank you very much. Thanks a lot. Thank you so much to all of you. Thank you, sir, for giving your opinion and share with us. Thank you so much, all of you and all the guys who present a beautiful, wonderful performance here. And now, I would like to invite here Bagure sir to... सर, सभी बच्चों की इच्छा है कि आपके साथ उनको एक फोटो लेना है। प्लीज यहाँ पे आ सकते हो। आज के ये ऐसा मैं आदरणीय सर जी के इजाजत से यहाँ जाहिर करता हूँ। धन्यवाद।
Sir, mask please. Mask. 1 minute, sir. Mask, sir. Okay, 1% show. 1% show. Excellent. Very good. Thank you, sir. What? अच्छा या सर्व काही Sir, you mostly welcome again in our college. Official photos. Yes, yes, yes. Second photo you can have. Photo gap. This is in our memory, not official. Then we will be. Okay. 15 पेज 15 पेज. Okay, okay. 2 कॉपी. Yes. करेंगे फटाफट करके. Yes, yes, yes. पैक करके तो उसमें साइन करके रखिए. Welcome, sir. एक मिनिट पुढे या ना थोडं पुढे दादा एक ऑफिस में जाके हो गया सर. या ना तुम्ही. एक मिनिट ओके मैम उसके नजदीक आएगा थोड़ा इकून के नजदीक के लेकिन थोड़ा लोकेशन नजर है. या तुम्ही मध्ये ये फोटो कॉपी ले लो. It's a very memorable day for our college and for us. I heartily welcome to all NACPER team, all dignitaries, the Professor NACPER team members, and the all dignitaries are present. Professor Jagdish Kumar Patnaik, Vice Chairman, Vice Chancellor at Mizoram University, and the chairperson of this team, Professor Ghulam Bhatt, Member Coordinator, Dean, Central University of Kashmir, Dr. Hina Patel, Member, Principal, Mahila Arts College, Gujarat. The chairperson of this meeting, Professor Jagdish Kumar Patnaik. I heartily welcome to the Uttam Baba Bhalerao, ex-MLA, MEP Director Sambal, Engineer Dilip Dharawal, CDC Chairman, Upadra Pathorkar CDC Member, Professor Bhalerao, Vikram Sadade, Vasantara Gauri, CDC Member, and Ashok Katsare. I heartily welcome to the all staff, all dignitaries, all present, non-teaching, teaching members. Because for taking the time
I request to Mr. Principal A.R. Bhagat for welcome and give the welcome address and introducing the purpose of this meeting. We are very happy here to welcome all the active peer team member in our college. Chairman of this peer team, Professor Jagdish Kumar Patnaik. The member coordinator is Professor Gulab Bhatt sir. Then another member is Dr. Hina Patel ma'am. In that occasion, in that exit meeting, the another guest in our parent institute side, ex-member of Maharashtra Legislative Assembly and current tehsil representative of our institute, Mr. Uttam Babu Bhalerao. Then chairman of College Development Committee, Engineer Dilip Rao Dhargaon, and another CDC member, and my all colleagues. We are very hopeful to welcome this all NAPTEP member. We know that all higher education institutes are compulsory to accredit our institute. To the purpose of accreditation is mainly to increase the quality in higher education. Our college establishment in 2009, and after as per the UGC guideline, you know that after 6 years, every institute is need to get accreditation. Our institute is going to the 10 years. So this is mainly need to get institute in accreditation in our college, and that's why we all know that in last year, all the members are effort to get accreditation to the college, and finally that day is coming here. Our accreditation's importance in sense, I told the peer team member, this all the procedure to sending the SSR to the NAC in completing all this, my member in the lockdown period, in the COVID situation. So this is the most important fact in my side. Our member is very hardfully working and then submitting last year 22nd September in SSR. In March 2, our SSR is qualified in the accreditation process. And our first date is coming in the 28th April. But unfortunately, in the second wave of COVID-19 in Maharashtra, the 40th April goes the again lockdown, and our date is going to the fall. And now 30 August is the finally, 30th, 31st August finally they are coming. In my side, the peer team member is they told me some fact about the college to the improvement in the our quality. I promise to all member, I completing hard work in my side. This is all the stakeholder side. I will get your suggestion and improve in our college that your particular suggestion. This is my one word to you this in that particular meeting. And I also thanking you. You are very cooperative person in that be the principal. All the staff member and our stakeholder also familiar with in just one day. So this is the credit goes to your viewer in to all that. So I personally to thanking to you coming here to the accreditation in my college fair team and giving your thankful suggestion to improve our quality education. So I will complete this my word in thank you, Jai Hind. Sound mind is always deep in our body. How to develop our mind with the reading books. Our organization
is always motivate and inspire to sharing their thoughts to motivate them with the book. We also felicitated our guest with the book. I request Uttam Baba Palera to felicitate Uttam Baba Palera to felicitate to the chairperson of this team. The chairman of this committee, Jagdish Kumar Patnaik. Shall I get up? I'll get up. Share same. No sir. I'll get up. Now I request Engineer Dilip Rao Karwar to felicitate the neighbor Professor Gulam Bhatt. Now I request to our principal here to felicitate Dr. Meena Patel. Now I request Principal Dr. Uttam Baba Palera all the members who are present for this exit meeting. Thank you, sir. Thank you very much. Good afternoon. Namaste to all. I am really delighted to be part of this process, and very fortunate that we have come to the end of the exercise. I should congratulate all of you, the principal, the honorable members, the director, our excellent friend, teaching staff, non-teaching staff, and the students are not there though, but I should thank them also because they were there. The alumni, the parents, all of you have really done a wonderful job for us. These 2 days of exercise has been very demanding and grueling. I do not know whether we could make out from our face the extent of hard work we put to reciprocate the hard work that we have done for the building of this institution. In a span of 10 years, although in a modest way, you have tried to establish a college in the remote corner, particularly in the rural area, to enable the children from the poor families and communities to have higher education is really praiseworthy. I really appreciate the vision of the Maratha Bahujana Hidayat Samaj. This is really a very interesting thing for me because I think that India got independence. I used to say in various meetings, India got independence because of 2 types of people. One is the Bengalis. If you know, Bengalis, Bengal, Raja Ram Mohan Rai, Bankim Chandra Chatterjee, Lal Pal, Subhash Chandra Bose,
what Bengal thinks today, India thinks tomorrow, so blah blah blah. You should also remember Maharashtra. But also equally, Bal Gangadhar Tilak, Mahadev Ranade, Rabindra Nath, the first economist, spoke about the great theory. So, I used to tell my students and in any meeting that these two states gave India independence. Gujarati Mahatma Gandhi was there. He learned the art of mobilizing people from Marathi. Gopal Krishna Gokhale. Right? And how come after independence, this remote corner could not have access to education for my boys and girls? This is where we should bear in mind that we gave independence to India and our boys and girls are still lagging behind. Never mind, you have done a good job and your efforts will be definitely giving you the results. As a peer chairperson and my colleagues also want you to do something for your college. See, there are three types of people. One type is optimist, another is a pessimist, third one is a pragmatist. I am the kind of person who is an optimist. I believe in the inner strength of the people. I believe in the inner strength of my people. And I believe in the capacity of this institution to grow into a bigger institution. Based on that, my belief system, my colleagues who cooperated with me, who have tried to be as much positive as possible to give a good education to your college. We have shared the report with, this is confidential, we will not share with you. I will give it to him. We have shared the report with him, that is officially, and that report will be released only after the declaration of the accreditation grade. And they were satisfied. Himself and Radha Teresa, the coordinator, that is the custom, that is practice, and that is official practice. We have shared the report, and there is nothing, single sentence negative made against this. But having said that, you have got a very important and responsible task ahead. What are the recommendations that we have made that you need to incorporate and implement as soon as possible to make our dreams realized into fruition, into reality? I'm not sharing the recommendations right now. I have informally told all of you how to make this institution a number one institution in the region. And we have also recommended the strategies. They are just recommended, but you people, the CDC and your Samaj, has to really commit yourself for the kind of things that we have done for you. You have to promise that you will do to the fullest extent that possible to make this institution one of the number one institutions in the region. I do not want to speak much because the exit meetings are very small. And after the chairman speaks, the coordinator, if he wants, will speak, or else, because we have to thank all of you. So that's all the things. So I really appreciate and thank all of you for the kind of hospitality that you have given to me, the kind of affection that you have given to me. Maybe Melissa was closely with me sitting throughout during lunch time. So I really appreciate your gesture, sir. You all of you spent valuable time with us the entire day yesterday. I really thank all of you for your kind support and cooperation. I should thank all of you, my colleagues,
in the college. Thanks a lot. Thank you very much. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum namaskar. Good evening to all of you. It was really wonderful time which we have spent with you people. I mean, the college people, the administration, the Samaj people who are the main organizers, and the management of the college, who are doing the management of the college, and the students, all Karmacharis, all workers of the college. As our chairperson has rightly said that we feel that you are doing justice with the college and with your own activities. The way you have behaved, you have shown your involvement in the development of the college is really appreciated. I would not go into detail, but to make it very short, on my behalf, as the member coordinator, I must thank our chairperson of the team, Professor Patnaik, who was very encouraging and giving all kinds of freedom to all the members to express their views in preparing that report. My colleague, Dr. Indavar, who was very much involved in all kinds of work which was related to this NAAC activity right from day one up to the last moment. And I must also appreciate and thank the college principal, and a really wonderful person. The way he started his discourse for this NAAC visit, he was, I think, 24 hours he was involved. The time we meet here, and we have always seen him everywhere. He was involved in every activity, every procedure of this visit. So I am really highly appreciative for his involvement and his dedication, and the way, because he is still so young, but still giving that much of, showing that much of confidence to lead the college. It's a big opportunity for a person of his age to give a lead to the college. So that is highly appreciable, and maybe it's because of the trust which the people who are the main organizers or main runners of this trust institution, that they have in him, and they have given him that kind of trust and freedom to lead the college, lead all the people who are involved in the college. So it's really highly appreciable. And I must also appreciate and thank all the students who gave such a wonderful presentation last time, and they presented that program, cultural program. I have visited so many institutions, so many colleges I have visited, but not only here, that I could find that without giving much that attention or time for their preparations for this kind of event, and still they could perform very well. Excellent performance was given by all. And to my wonder, I have seen the teachers that who are very, very young and who are very fresh, but still they have that courage of facing and giving the best of their ability for the benefit of the students. So with these words, let me again thank all of you from the whole of my heart, and also on behalf of the NAAC team, I thank all of you, including the principal and all the people who are involved in running this mission. Thank you very much. Good evening, everybody. I share my 2 days experience. You all gives us lot of love and lot of attention,
and your hospitality is excellent. Your attention is also excellent, and we try to give our best for your future development. This is not the last day of your NET, but your journey for next NET is started from here. So we give some suggestions, and please follow the suggestions and put your more efforts to develop your college. And again, thank you all. And I am very thankful to Dr. Patnaik sir and Professor Bhat sir. They gives us much motivation and encourage me to give my effort for preparing PTR. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Congrats. Thank you. हमने एक सपना देखा था कि इस कॉलेज का नेट एक्रेडिटेशन हो जाए। इसके लिए प्लान बनाकर लगातार मेहनत करने के बाद आज हम इस मुकाम पे पहुंचे। इसके लिए टीचिंग स्टाफ, नॉन टीचिंग स्टाफ और हमारे जो फोर्थ लेवल के वर्कर है, उन्होंने कंटिन्यूस 2 साल से, जब से लॉकडाउन शुरू हुआ है तब से कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर का पूरा काम किया है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर जब बच्चे यहाँ आते हैं तो मेंटेन करना सहज और सुलभ रहता है, लेकिन जब बच्चे कॉलेज में नहीं आते तो इसका मेंटेनेंस करना और भी महंगा हो जाता है। तो ये इनका कंट्रीब्यूशन भी बहुत बड़ा है। हमने पेपर वर्क किया है, टीचिंग स्टाफ ने पेपर वर्क किया है, बाकी नॉन टीचिंग स्टाफ ने पूरा प्रीमाइसेस, पूरी बिल्डिंग चप्पा चप्पा छान के उसको क्लीन अप किया है कंटिन्यूसली पूरे 2 साल से। इसीलिए मैं पहले उनका शुक्रगुजार करता हूँ कि इनका कंट्रीब्यूशन इस स्टेज में सबसे बड़ा है। उसके बाद में हमारे टीचिंग स्टाफ, उन्होंने बेस्ट प्रैक्टिस अडॉप्ट की, अलग अलग पेपर्स प्रेजेंट किए, वो सब इनका कंट्रीब्यूशन है कि हमारा रिसर्च और आगे का जो है एकेडमिक परफॉर्मेंस है वो स्ट्रॉन्ग रहा। उसके बाद में हमारे मैनेजमेंट और सीडीसी मेंबर जो है वो लगातार हमें एहसास दिलाते रहते हैं कि कॉलेज से कुछ अच्छा होने वाला है। उनसे हमें प्रेरणा मिलती है कि हम कितने भी इरिटेट हो जाए, फिर से उनको देखते हैं तो पता चलता है कि नहीं, हमें कुछ और करना है। ऐसे करके करके ये मुकाम पे पहुंचे हैं। ऐसा लगता नहीं था कि नैक हो जाएगा, लेकिन आज टीम आ गई है, वेरिफिकेशन हो गया है, रिपोर्ट भी सबमिट हो गया है। अब इसे ऑफिशियली एक लेटर आना बाकी है। मुझे वो एक फिल्म का याद आता है, अगर सच्चे दिल से किसी चीज को चाहो तो दुनिया की सब कायनातें उस चीज को जुटाने में लग जाती है। ये परफेक्ट है। हमने चाहा, कॉलेज ने चाहा, लेकिन वो जो पूरा सिस्टम है हमारा, सीडीसी है, स्टूडेंट है, स्टाफ है, नॉन टीचिंग स्टाफ है, हमारे डायरेक्टर है, हमारा पेरेंट इंस्टीट्यूशन है, ये सब हमें पुश करते रहे तभी, और जो भी कुछ सपोर्ट हमें चाहिए वो मिलता रहा।
तभी हम इस मुकाम पे पहुंचे। इसलिए मैं उन सब का थैंक यू अदा करना चाहता हूँ। इसके बाद में आज जो टीम हमारा इसमें उपस्थित है, द टीम मेंबर, टीम chairperson is Professor Patnaik sir from Mizoram University. I really thank इनका एज और उनका बहुत दूर से वो यहाँ घूम के आए हैं, 4 फ्लाइट बदल के यहाँ आए, कंटिन्यूसली 2 दिन से कितना काम कर रहे हैं हम भी देख रहे हैं। रात को भी 11 बजे तक रिपोर्ट को सबमिट करना पड़ रहा था और हमने ऐसा सुना था कि रिपोर्ट सबमिट करने के लिए टाइपिस्ट की जरूरत होती है। सर ने और मैडम ने खुद ही सब रिपोर्ट तैयार कर दी, टाइपिस्ट की भी जरूरत हमसे नहीं थी। परफेक्ट वर्किंग हम उनसे सीख रहे हैं। उसके बाद में हमारे कोऑर्डिनेटर मेंबर भट्ट सर, वो इतने घुल मिल गए थे हमारे इसमें कि हमें लगता ही नहीं सर जम्मू कश्मीर से आए, ऐसा लगता है हमारे पास के गांव से आए। सारा से आ रहे एक तो फ्रेंडली ऐसा उनका ये रहा है, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ और ये भी थैंक्स। उसके बाद में हमारे टीम मेंबर कोऑर्डिनेटर मेंबर हीना पटेल मैडम फ्रॉम गुजरात, उनका भी मैं कॉलेज की तरफ से, हमारे इंस्टीट्यूशन की तरफ से आभारी हूँ। ऑल मेंबर full supported to college and we will accredit it next 2 days. I really thankful to all members, staff and dignitaries. Thank you so much.